ngoba sithi ukhabezwa kubamba naya ilanguage yeni yadibana ngoko nangoko ngwapha kwecaleka lamhlanje khawulezwa kufa uyizwile uba uthini wakhabezwa ibamba ngoko ethi nqaku opposite futhi ndiyabulela ke ndoda enkulu bendiza kule ndawo bazalwana bendiphakama phambi kwalo bawo kakhulu lento ethi ithethwa ngumzalwana uPhiwa yabazalwana baseBloemfontein kubalekile kakukho ingcaciso ngoba enye into iphuma isizungu isasazelo ndilungise indawo ezininzi ndilungisa malunga nale nhlangano yaseBloemfontein ithe kayifika uyazi uba bangalindeli abantu kulo muntu ebubaxelele sebeyiva ngenye indlela bayithathe ngenye indlela bangabi sayiva ngoba ibindima bayixelele ingathi khona ingxoxo esinganayo eBloemfontein kodwa thina sinqwenele le date siyasanqwenela